Чулхулара «Гвардеец» хӳтӗлевпе спорт лагерӗ иртнӗ. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 600 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Тупӑшура чӑваш команди тӑваттӑмӗш пулнӑ. Чатӑр лагерӗнчи пурнӑҫ тата ӑмӑрту хӑйнеевӗрлӗхӗ пирки каччӑсем вӗрентӳ министерстви ирттернӗ тӗлпулура каласа пачӗҫ. Ҫар чаҫӗнчен тӳрех ҫавра сӗтел хушшине. Чулхула облаҫӗнче «Гвардеец» хӳтӗлевпе спорт лагерӗн иккӗмӗш смени вӗҫленчӗ. Мероприяти «Орленокпа Зарница» евӗр. Анчах кунта хутшӑнакансем йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем, нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗнекенсем. Мероприяти тӗллевӗ – патриотизм туйӑмне ҫирӗплетсе ҫар ретне тӑма хатӗрлесси. Кӑҫал лагерь Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш хут иртнӗ. Пӗр вӑхӑтрах Чулхулара тата Пенза облаҫӗсенче. Унта вӗсен строевая подготовка, пӑшалран пересси, ҫар дисциплинине мӗнле тытасси тата ытти мӗнле салтаксем мӗнле служить тӑваҫҫӗ, вот ҫавӑн пек вӗсем тоже ӗнтӗ ҫав программа вӗсем валли тунӑ унта. Ну, уйрӑм соревнованисенче вӗсем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, пӗрмӗш вырӑн йышӑнни те пур унта. Пирӗн Краснов пӗрмӗш вырӑн пӑшал перессинчен йышӑннӑ. Чӑваш команди 20 ҫынран тӑрать. Вӗсене пур республика шкулӗнчен суйланӑ. Анчах та тӗп пайӗ 15 ача пиллӗкмӗш гимназире аслӑ классенче вӗренекенсем. Чӑваш Ен команди тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Малти вырӑнсене Киров облаҫӗ, Тутар тата Удмурт республикисем йышӑннӑ. Хама арҫын пек туйтӑм эп. Мӗншӗн тесен, потому что на пире пӗтӗмпе вӗрентрӗҫ, грантпа пӗтӗм унта окопсем чаврӑмӑр, экскурсине Нижнине кайрӑмӑр, бассейна кайрӑмӑр унта. Ҫамрӑксене хавхалантарма Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн Михаил Бабичӑн ячӗпе пурне те сехетсем панӑ. Унсӑр пуҫне кашни тӗрлӗ парнене тивӗҫнӗ: флеш-карта, кутамкка, чатӑр тата пурнӑҫра кирлӗ ытти хатӗрсем. Ҫитес ҫулсенче мероприяти анлӑрах иртессе шантараҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Кӑҫал 600 шкул ачи ҫеҫ хутшӑнчӗ пулсан, тепӗр ҫул вӗсен йышӗ 7000 ҫитме пултарать. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.